Sapaammi maajip aqqarngani ullup qiteqqunnissaa sioqqullugu meeqqat angajoqqaatillu Taseraliup silataani katersuupput arpaqatigiinnissaminnullu kissasserlutik. Tre, to, en, go! Arpatsitsineq unamminerunngilaq, suliniummulli maaji peqqissuugimut ilaaginnarpoq. Ukulu meeqqat angajoqqaallu ilaatigullumi aanaakkut aataakkullu peqataasoralugit namminneq aalajangerlugu aqqutit marluk arlaat arpaffigisinnaavaat. Takineq illoqarfiup aqquserngisigoorluni 2 kilometerinik isorartussusilik arpaffigineqarsinnaalluni imaluunniit Nalunnguarfiup Atuarfia kaajallaannarlugu. Piumagunillu aqqut marloriarsinnaavaat imaluunniit pingasut. Sila anorsaarluni issilluni nillertukasiugaluartoq aporfiginagu meeqqat angajoqqaallu kajungerlutik arpapput ilaallu pisorujuuginnarlutik. Arpareeramik piumasut Taseralimmi isersimaarujooqqaarput suttullaagassaqartinneqarpummi. Arpakkagut qanoq ippa? Ajunngilaq. Sukkut ingerlavusi arpakkassi? Halli eqqaatigoorpugut, taavalu imaattukkoorpugut. Ima halli eqqaatigooriarluta kommuni eqqaatigoorluta Taseralimmut uterpugut. Sila nillilaaraluartoq nuannisarpit? Ja. Sooruna peqataarusussimavisi? Nuannerunartillugu. Taava tassa takinermoorsimavusi aana? Suu. Pimagaluaruit inga naanneq atorsinnaagaluarpat ila atuarfik kaajallaannarlugu, kisianni takinermooravit ajunngilaa? Ja. Qiianakujuttoq arpaffigereerlugu apuutereerlusi qanoq ippit? Nuann. Ajunngilaq. Qiianarpa? Immannguaq. Apuulluarpit? Ja. Qanoq ateqarpit? Malia. Arpakkavit sukkoqquukkassi? Illut atuarfik kaajallappiuk? Akuersinikooriarmat peqataarusulluni peqataatikkipput. Sila nillikujukkaluaq arparusaarlugu aamma ajunngilaq. Ilisserlu atorpisi? Taanna takineq. Naanneq atortikkusukkaluarakku takineq atorusukkamiuk. Qiianaalukkami, taannartaa ilissi qanoq igaasiuk? Ajunngilaq suu. Atussaavoq. Qanoq ateqarpit? Felix. Arpaqataagavit? Suu. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Sorlikkoorpit illit atuarfik kaajallallugu imaluunniit aqqusinikkut avuuna? Avuuna maanna. Qiianalaarpa? Apuulluarpimmi? Suu. Qanormaa. Imatut taannaqa mikinersallunga maannaartunga angoqqatillugit. Nå, illit angoqqagakkit? Ataatagaq qimattaqattaarlunga. Kina taava apuuteqqaarpa? Hæ? Kina apuuteqqaarpa, illit imaluunniit ataatat? Uanga. Ajugaaffigaajuk? Tassa angummannik ajulertaqattaarama. Arpaqqamminnginnermut. Kisianni aliikkuvoq. Marluullusi arpakkamiuk? Suu. Akulleq. Ilangalunga kisimi. Angummanniaannaq tassa taava imaappoq. Arparujoorsimapput. Immaqa arriippallaaratik. Taamaappoq suu. Immaqa imminut angummanniuteqattaarlutik. Ingammik. Nuanniippoq. Ataasiaannarlugu kaajallappisiuk? Suu. Kissassikuilluta, piareersarluta, pigatta, taava arpalerluta. Naannu tigussavarput, siulliit arpattut ajunngilaq orniginnerit. Kaajallareerluta apuulluta paasivarput takinersuut tigusimallugu. Aamma ajunngilaq. Tassa ilaasaana sanguffiunngitsoorunnaramikku taanna ila atuarfik kaajallallugu aqqutissaq naanneq. Taava takinikkoortoorpusi. Suu, taava. Aamma ajunngilaq. Apuuteqqammerpit? Suu. Qanoq ippa aqqutaaq nillernermi ila? Qasunalarpoq. Illit aqquserlu atorakku? Takineq. Ilaasa marloriarpasikkamikku illoqasseriarpiuk? Marloriarpara. Kisimiippit? Suu. Arlaannik nalunngisannik ilassarsiunnginnavit? Suu. Qanormiippa, suli anersaartorputit aa? Arpavataarama. Meeqqat arpaqataasut uterfigissavagut. Maajimi peqqissuugit, Sisimiuni taama taaneqartarami. Maajip qaammataani sineriammi ingerlanneqartarneratut aamma Sisimiuni aaqqissuunneqartarpoq. Siunertaavorlu qaammammi maajimi innuttaasut peqqinnartunik sammisaqartarnissaat. Tassa uaguusarpoq ataqatigiissaarisut tassa qanoq aaqqissuunneqarnissaa, kikkut aaqqissuissanersut, aaqqissuerusuttoqarnersoq apersortarpugut. Taakkulu peqatigiiffiit allallu suliffeqarfiit akisarput qanoq aaqqissuerusunnerlutik. Soorlu Syvmandshjemmi aamma weekendini marlussunni ilaqutariinnut arpatsitsiniarluni nalunaarnikuuvoq. Kisianni uku KNI-kkut Brugsenilu aamma arpatsitsisartut nalunngilagut, kisianni taakku juunimi pisarput. Qaammatit marluk pajaasut sioqqullugu suleqatissarsiortarpugut. Aaqqissueqataalluartartut ilagaat SSP arpattartut maajimilu marlunngornerit tamaasa kikkunnulluunniit neqeroorutigaat aqqusinikkoorutinik rulleskiinik misiliisitsineq. Ukiuni kingullerni pingasuni taanna aallutingaatsiarnikuuarput aasakkuunerusoq aputaarnerata nalaani. Timuuna rulleskiinngikkaluarluni arpaqataarujoorpoq, sisorartartuunngikkaluarlunilu peqatigiiffimminnik siulersueqataavoq. Uanga rulleskiineq naluvunga aamma atarneq naluvunga, kisianni imaat ukua tapersersortuaannarpakka taava ataqatigiissaarisarlunga, pingaartikkakku aamma tapersiinissara. Immaqa marloriarlunga atarnikuuvunga. Kisianni atarneq naluvunga. Timuunap Uja Rasmussen rulleskieqataavoq. Jeg tror, jeg har prøvet det 2 år nu. Det er nok mit tredje år, jeg står på rulleski, tror jeg. Deromkring. Og så har jeg stået meget som på rulleskøjter. Aasaanerini marlunni misilereernikuuakka, massakkut pingajussaalerpunga. Meeraagallarama rulleskøjtertarnikooqaanga. Taamaammat makitaniarnarnera ilikkakannereerpara. Rulleskiit portunerulaannguaramik støvlitaalu aalajangeqqavissoratik. Rulleskøjteraangatta støvlitai ateqqasaratsigit aalajangeqalerngerusarpoq. Uku langrenderutit støvlitai aalajangeqqavinnginnamik, Rasmus nassuiaavoq. Jeg bliver bedre til det. Det var lidt svært i starten. Og så køre lige ud, men Isumaqarpunga pikkorinneruleriartorlunga, ilikkarniarneri aallaqqaammut ajornalaarpoq, siumuinnaq ingerlasaramik, kisianni pitsanngoriartuinnavippunga. Men det går bedre og bedre. Timuuna ingerlaqataarujuuginnarani misileerneqartussanut sillimasuusarluni oqarpoq. Arpaqataasarpunga meeqqat immaqalu inuusuttut saniatigut ikiortariallit ikiortarpakka, soorlu ammakajaakkut bremsiisinnaavunga, taava aamma ilai cykelerput aamma ikiuisarput. Maani maninnersaani qanoq ikiugassaqartanngilanga, taamaallaat ammakajaanik ikiugassaqartarpunga. Sisoraatinik ujakkaartartut ilaasa rulleski aasami atugarilluartarpaat taamaalillutik aasaanerani sungiusarnertik ingerlatiinnarsinnaallugu. Man kan også mærke, at ens arme bliver brugt mere, når man bare løber om sommeren, så får man ikke rigtig trænet armene så meget. Aasaanerani arpaannarluta talligut atorpallaartannginnatsigit, rulleskierlutali talligut atortarpagut, taamaammat rulleskierluni pitsaaqutigaa timi tamaat sungiusarsinnaagatsigu. Kan øve og træne overkroppen. Rasmus oqarpoq. Aqqusinikkut nunakkullu arpattartut peqatigiiffiata Qalak 09 pisarnermisut maajimi Peqqissuugit peqataaffigaa timersuut CrossFit timersuutigalugu. Uani sammisartakkatsinni una immikkuullarissutigivaa, timitta oqimaassusaa atorneruarput, qasuersallisartarlutalu taava tassalu aamma inummiit taanna apeqqutaaginnarluni, tassa imminut unammineruvoq, allat unammeqatiginagit tassa taavalu timi naalaarlugu timersoriaaseq. Taavalu annertunerpaartaa immaqa qasuersallisarnermi aamma ilaqartarpoq. Ukiaq aallarnerfigalugu upernalernerata tungaanut Qalak 09 sapaatip akunneranut marloriarluni crossfittertitsisarpoq. Tuutulu aperaara maajimi Peqqissuugit ingerlanneqaraangat crossfitteriartartut amerlanerusarnersut. Ilaatigut Tassami, kisianni malunnartarpunut, ukioq naallugu peqataasimanngitsut takkuttartut ataasiakkaannguit. Kisianni soorunami amerlerivissaanngikkaluarlutik kisianni kajaallutik takkuttut malunnartoqartarput taamatut maajip ingerlanerani peqataasut. Aamma una akeqarneq ajorami. Tassuuna aamma malunnartarput kajaallutik. Immaqa tunuarsimaartaraluarlutik malunnartarput maajimi takkussuuttartut soqutiginnillutik. Sapaatip akunnerani marloriartarpugut, ukiassakkut sitsip naanerani aallartikkajuttarpugut, tassa taava maajip naanerani unilluta. Maaji naggaserlugu peqqissuussaq taanna. Tuutu oqaluttuarpoq crossfitteqataasartut amerlassusaat nikerartartut ilarpassuilu timersuutinik allanik ingerlataqareertartuusut. Amerlanerpaagaangatta immaqa 40 tungaanoortarpugut, aamma ukua Arctic Engineeringinngorniat atuartullu taakku aamma soqutigisarisaramikkit taavalu minnerunngitsumik ukua timersornermut anguniagallit qasujallisarnermut qaffassarumasut taakku aamma taakkuukkajuttarput soorlu håndboldertartut arsartartut taakku soqutiginnittartut aamma. Ukiaannerani peqataallattaasartut malunnartartut. Malullaaraannertartut aamma tassa taakkuukkajunnerusarput peqataasartut. Soorunami timersornikkut anguniagaqanngikkaluarlutik immaqa peqqinnerulernissamik anguniagallit taakku aamma peqataasarput, malunnartaqaaq. Tassa taakkua iluarisaqaat piffissap annikitsup ingerlanerani qasujallisarnermut qaffassarumasut taakkuukkajuttarput. Tassa una tamanut tulluarami. Ingasanaarnianngikkaanni sukkassuseq aalajangersimasoq nammineq aalajangertarpaat. Tassa oqarpunga allat unammiikkaluarlugit imminut unamminerusarami taanna timersuut. Lidt bøjet. Peqilluta 90 grader her. 2011-miusoraara aallarteqqaarmat. Taamani tassa ingerlattuartalernikuuarput ukiut tamaasa. Aamma nuannarineqarigami. Aamma pisariaqarami. Unalu minihali ila uagut aningaasartuutiginngitsoorlutigu soorunami kommuni taassuma Qeqqata Kommuniata neqeroortarmatigut tassuuna atorluaanikkut aamma tassa iluartaqaaq. Qujanartumik tassa ulloq manna tikillugu nuannarinnittut takkuttuartarmata taavalu ukua sungiusaasut tulleriiaat tassa ikioqatigiittarnitsigut taakkua ingerlalluarmata. Kikkulli tamarmik maajimi peqqissuugit peqataaffigisanngilaat. Programmi takugaluarpara kisianni eqqaamarpianngilara uannut arpallaanngeriarmata. Soqutiginaraluarpoq kisianni piumaffigineqarnissara ersarinerunissaallu, soorluuna uannut pisariaqalaarpasittut. Allatut inuuneqalernikuulluni killiffiga apeqqutaalluni akunnalaarami. Eqqugaanikuugama uanga tartulullunga akuuallaanngilanga uannullu tulluartoqarpallaarani. Suunuku ilinnut tulluarpallaanngitsut? Uannut tulluartut immaqa peqqinnissamut tarnikkut soqutiginerussagaluarpakka inuit immaqa pissassaarfimmi imaluunniit ilisimasallisukuluit tamakku tusarnaariarnerusussinnaasimassagaluarpakka. Naja timersunngikkaluarluni eqqarsartaatsimigut peqqissuunissani pingaartittarlugu oqarpoq soorlu allalluni imaluunniit oqaloqateqartarluni. Alloriartarpunga allallunga 80.11-imi sianerlunga ilaquttannut attaveqarneq ajoriarama 80.11 80 ilaqutakkiariusappara. Taanna peqqinnissamut tarnikkut timikkullu anissigaangama taava pisariaqartitara vitseqateqaraangama soorlu imminut tatigiunnaarsimaguma malugisarpara taava oqaasissakka inissikkaangata timereqqissisaq. Taanna soqutiginartorujussuuvoq taamatut ukioqalerluni ilikkariartorluni imminut. Meeqqat angajoqqaallu illoqarfiup aqquserngisigut imaluunniit atuarfik kaajallallugu arpareermata Taseralimmi isersimaarujoortut uterfigeriartigit. Soorlu atorpiaaqqut. Takineq marloriarlunga. Arlaleriarsimasinnaagaluarpiuk suli? Aatsaat aappassaanik kissakkama. Sila nilliusannermi qanoq igaajuk? Qiianarpa? Suu. Annikitsumik. Aviula, illimmi aqquserli atorpiuk atuarfik kaajallallugu imaluunniit aqqusinikkut? 2 kilometer. Aqqusinikkut 2 kilometer. Aamma marloriarsimagamiuk illimmi? Pataasaq. Aamma illit qiianaraajuk arpakkassi? Immaqa. Apuulluarpit arpareerlutit? Karsilaarama. Aa, kakikkarsilaarpit? Suu. Illimmi apuulluarpit? Suu. Faajalu tasiorluta Ajaajalu apuukkatta. Arpaqataasunut ilaapput kusanariit. Uagut 86-iinnaalluta Frederik Elsnerilu pingasoriarparput aqqusineq. Siullermeeratta aatsaat kissariaratta. Aappassaa nuannarsiseriaratsigu. Pingajorput 86-eqaterput Angaju unikkami sulikooq qasujaalaarami. Taava uagut Frederikillu pingajussaarparput. Eqqissivilluta makkulorujoorluta. Nuann. Sukkanniukkaluanngilasi? Suu, sukkanniutinngilagut aamma. Massakkut aqquserngua ilaa serminitsiteqqilluni nillerteqqikkami ulorianarsinnaagami. Aprilimi kiatseriarluni massakkut maajimi aallartilaarnerani issikkami. Makku masarsuit aannikut serminnguuteqqagamik, ilaatigut aallarfimmi aqquserngullu ilaanni quasartoqarami. Taamaammat mianersornalaarpoq. Arpakkavit aqqut sorleq atorpiuk? Atuarfik kaajallallugu imaluunniit aqqusinikkut avuuna? Aqqusinikkut avuuna. Qasseriarpiuk aqqut taanna? Marlorianngiliuk? Ataasiarpiuk? Ataasiarpara. Apuulluarpit? Qanoq ippa ingerlallugu arpaffigalugu? Ajunngilaq. Nuannisarpit? Suu. Salik, illit sorleq aqqut atorpiuk? 2 kilometer. Qasseriarpiuk? Ataaseq. Ilaasa marloriaramikku ilaa. Ataasiaannarusuppiuk illit? Suu. Qiianarpa? Mikisuaqqamik. Illit sorlermik arpakkavit? Atuarfikkut. Atuarfik kaajallallugu. Ataasiaannarpiuk kaajallallugu? Suu. Ingerlalluarpit? Suu. Nuannisarpit? Suu. Apuulluarpimmi? Aap. Arpaqataagavit aqqut sorleq atorpiuk? Takineq. Takineq. Ilaasa marloriaramikku illimmi qasseriarpiuk? Marluk. Qanoq ippa, qasunarpa? Aa. Naluara. Qiianarpami? Naa. Arpallugu qiiananngilai? Suu. Ingerlaqatigiinnavippisi? Suu. Taava aamma illit marloriarpiuk? Suu. Oqaluttuarinerulaarniaruk arpakkassaq qanoq ippa? Nillerpallaanngilaq. Taatsi paninilu arpaqataajartoraluarput arpaqataanngitsoorlutilli. Tassa paniga imaat piukkoortupilussuugami maannarluta kisianni immaqa inoqanaarlugu ittoorluni piumajunnaarami. Suu. Taava tassa arpanngitsuuppisi? Suu, tassa kisitsisoqataalaariarluta pinngortarfimmut utaqqiartorpugut taakani naammassilerunarmata maanngaqqiinnarluta. Suu. Paasiviuk sooq piumajunnaarnersoq? Tassa killiffik tassaniikkunaarami ittuulaarluni inuk immaqa amerlanaarlugit nipilersuunik pitunaarlugu kisianni nuanneqaaq kisianni. Suu, nuannisarpugut aamma aallanngikkaluarluta. Sisamariaq, fire runder. Crossfitsertartut minihallimi arpatsinneqaannaratik tamaviaarnalaarsinnaasunik akunnilersorlugit timersorujoorput. Tuutulu oqarpoq crossfitsernerit tamaasa najoqqutaqartarlutik. Tamatigut assigiiaartuaannarput tassa, nukiit apeqqutaalluni sumiit ila passasoorlu timi tamakkipajaarparput. Taanna immaqa qarmatikkaarlugu atukkajuttarparput. Taanna programmi malitassaq, tassa imaappoq. Qarmatit tamaasa takusinnaasarparput siuariarsimanerluta imaluunniit appariarsimanerluta taanna passaatugaq malillugu. Taava tassa aamma anguniagalinnut iluaqutaasartorujussuuvoq. Aamma malugisarpaat, siuaallassimavunga immaqa qarmatit Affaa, imaluunniit ukiup affaa ingerlanerani taanna najoqqutaralugu ingerlassimagaangatsigu. Soorlu nukit assigiiaarpallaammik atorsimagaanni ajoqusernissamut qaninnerulertarami. Taava timeq naalaarsimanngikkaanni tassa ila nukikkut ajoqusernerit taakku qaninnerusarlugit. Kisianni taanna una CrossFit iluaqutaa tassaniikkami. Sapaatip akunneri marloriarlunga nukkissartaraanni taamatut. Taava ajoqusernissamut ungasinnerulertarpoq. Illoqarfimmi naapitassarsiornitsinni naammattoorparput ilinniartoq aperalugulu maajimi peqqissuugit peqataaffigisarneraa. Peqataaniarpoq. Timersuutit arlaannik ingerlataqartarpit? Naa, taamaallaat atuarfimmi timersoraangatta. Peqataasassagaluaruimmi maaji peqqissuugimi taava sorusuttassagaluarpit? Pisuttuaqatigiinneq immaqa arlaannilluunniit sammisaqaqatigiinneq. Maajimi peqqissuugit nunaqarfiit ilaanni aamma ingerlanneqartarmat Else Louisep Sarfannguani peqataaffigisarsimavaa. Ataatsimoorluta soorlu pisoqatigiilluta imaluunniit sammisaqaqatigiinnerit soorlu timersornerit tamakku. Aaqqissuunneqartunut ilaavoq maratonip affaanut arpatsitsineq, isorartunerusumullu arpatsitsisarneq Sisimiuni qaqutigoortuuvoq. Tamaani sulininni nalaannikuunngilara Kømarathonimi halvmarathonnertitsisoqartoq. Uku assilisat 2023-mi maajip naanerani immiussaapput. Taamanilu maajimi peqqissuugimut ilaatillugu suliffeqarfinneersut iligiikkaartillugit arpatsinneqarput. Taaguuserlugu Qeqqata Stafet Sisimiuni timersortarfiup iluaniit aallartillugit. Illoqarfiullu aqquserngisigut arpatsillugit aqagulu maajip 28-ani suliffeqarfinneersut iligiikkaartillugit aamma arpatsinneqassapput. Ukioq siulleq suliffinni nammineq immersueqataanikuuvunga, tassanilu Qeqqata Stafetti Kømarathonimut tulluartillugu suliffeqarfinnut arpatsitsineq aallartinnikuullugu. Aqaguagulu sisamanngorpat maajip 29-ani orienteringsløbi ingerlanneqassaaq. Tassa peqataasut nunap assinga sumiissusersiullu atorlugit arpatsinneqassallutik. Ulluinnarni immaqa amerlasuut misilinnikuunngilaat, kisianni neriuppunga misiligarluarneqassasut programmi takoriarunikku. Maajimi peqqissuugit piumagaanni timersorluni timersornaniluunniit peqqissuunissamut atorluarneqarsinnaavoq. Sisimiunilu aaqqissuussat ilamininnguit taamaalilluta takusaqarfigilaarpagut. Inuppassuit takoreerpagut aalarussusaat qanoq annertutigisoq 1. maj, Anuni løbi aallartikkatsigu 70 tungaanut peqataapput, taamaammat ilimagilluinnarpara peqataasoqarluassasoq, inuit aalarussusaat takoreerparput. Qaummatinnguara peqqissuutilluarisiuk. Maajimi inueqarputit. Suu. Qaummatinnguit pujoq. Immaqami ullumikkuinnaq. Suu.